Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami tim PBB. Alhamdulillah sekarang kita berada di daerah Margohayu Raya Ketimur, Ciwastra. Nah, di sini kebetulan ada jamaah mempunyai beberapa keluhan. Kita coba mediasi apakah penyebabnya sakit, terus kemudian sisi gaibnya juga nanti kita tarik sisi gaibnya supaya bisa untuk membantu membersihkan dan apa yang ada di dalam. Oke, kita mulai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Saya protek mediator dari gangguan jin, setan, iblis, siluman, nggak ada yang bisa masuk kecuali yang saya panggil. Protek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan izin beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana, saya tarik goib terkuat yang ada di tubuh Bapak Adit untuk masuk ke dalam mediator dan bisa menjelaskan apa yang terjadi di tubuhnya. Dengan izin beliau saya tarik. Allah masuk. Kuasai penuh. Sehingga nggak bisa nyerang, kalau nyerang serangannya balik lagi. Yang baik aja, duduk, nggak bisa ngelawan, duduk, terkunci, duduk. Selamat malam. Bisa bicara bahasa Indonesia dengan jelas. Allahu, kita suaranya tersambung. Sallallahu Muhammad. Selamat malam. Dengan siapa ini? Siluman. Siluman apa? Apa? Bentukmu apa? Wujudmu? Ular. Kamu di tubuh Bapak Adit sudah berapa lama? Sudah cukup lama. Cukup lama. Dari amalan atau ini kamu ngikut atau apa gitu? Aku yang dari leluhur. Oh, dari leluhur. Dari bapak atau ibu? Dari bapaknya. Dari bapaknya. Emangnya ngamalin apa dulu bapak? Banyak. Terus kamu nurun ke Pak Adit? Ya, sudah sesuai. Perjanjian semuanya. Anak cucunya harus menanggung semua. Harus menanggung semua. Sekarang Pak Adit itu keturunan yang berapa? Iya, yang pertama. Oh, yang pertama. Nanti masih turun lagi ke berapa? Ada lagi. 5 lagi. 5 lagi. Ya. Emangnya keilmuan apa itu? Banyak. Aku yang selalu membantunya. Membantu. Yang bikin batuk itu kamu juga terus itu? Bukan. Siapa? Anak buahmu? Itu ada lagi. Oh, ada lagi. Apa wujudnya itu yang bikin batuk? Kuntilanak. Itu masuk sendiri atau juga turunan dari leluhur? Itu dari. Oh, dia punya keinginan. Oh, dia punya keinginan. Dari barang yang dimasukkan. Susuk gitu. Apa susuknya, emas apa berlian? Barangnya sudah nggak ada. Barangnya udah nggak ada. Udah bisa keluar sendiri. Bukan, dibuang. Oh, dibuang. Dikeluarkan. Tapi ada perjanjian. Kuntilanannya tetap di situ. Susuknya udah keluar, tapi kuntilanannya tetap diam di dalam. Ya, memakan saripatinya. Oh, memakan saripatinya. Kalau kamu makannya apa? Aku menarik sukmanya. Menarik sukma. Udah berapa yang kamu makan? Sudah 3. Sudah 3. Enak enggak itu? Sukmanya. Saya dengar roh sukmanya itu yang kamu makan jadi pahit. Jadi nggak enak. Kalian jangan mengganggu.
Enggak mengganggu. Itu roh sukmanya jadi pahit itu yang di tubuhmu tuh. Rasa enggak itu? Pahit enggak tuh? Enggak enak itu. Keluarin semua itu. Ya, Muhammad SAW. Kan roh sukmanya. Yang dimakan jadi pahit enggak enak. Allah. Muntahin, kembalikan. Kembalikan. Selamat. Kembali. Kembali. Tempatnya jadi bersih, bisa ditempatin lagi. Terkunci. Bisa, kuncinya lepas, gemboknya rusak. Allah. Tempatnya jadi terbuka, bersih, bisa ditempati roh sukmanya kembali. Ayo kembali, ya Allahu, roh sukmanya kembali. Perjanjiannya masih ada. Perjanjiannya putus dengan izin beliau sang yang Nur Cahyaning Nirwana, semua perjanjiannya putus, terbakar. Allah. Putus. Ya, putus kan? Ya, pahit semua, udah keluar semua. Ini baru gua ambil lagi, sudah dikembalikan. Ya nggak apa-apa kan, nggak tahu Pak Atitnya kalau kamu ngambil. Ya, balik lagi utuh, balik ke tempatnya. Ya, sekarang udah utuh ya. Anak buahmu ada berapa di Pak Atit? Ada 500.000. 500.000, kayak duit aja ini. Banyak banget. Terus kamu yang paling kuat. Iya. Kamu kenal sama Sang Hyang Nur Cahyaning Nirwana enggak? Kalau nggak kenal, jadi kenal siapa beliau. Allahu. Aku tahu dia. Tahu. Kalau sudah tahu, kamu berani nggak sama beliau? Kalau nggak berani, kamu jadi jamaah beliau aja ya. Ini udah akhir zaman nih, kamu harus kembali yang jalan benar nih. Ya? Ya, perjanjianmu dengan leluhur-leluhurmu semua terputus, dengan dukun-dukunnya terputus semua. Allahu. Jadi makhluk merdeka. Ilmunya hilang semua. Allahu. Jadi ilmunya kosong, nggak punya ilmu apapun. Allahu. Ya. Bentukmu ular jadi cacing. Allahu. Mana? Kecil sekarang? Jadi apa kamu? Kecil. Katanya ular jadi cacing. Ya udah. Kamu masuk Islam aja ya. Coba ini, kamu ceritain dulu kakeknya itu nyari ilmunya di mana? Cerita. Jauh di mana? Kan ada namanya. Ya, setiap tempat. Di gunung. Gunung-gunung, pantai. Makam. Kalau kamu yang di mana? Aku yang di makam. Yang di makam. Makamnya siapa? Ayo, bisa ingat makamnya siapa itu? Aku yang mengabulkan doanya. Oh, yang mengabulkan doanya kayak Tuhan aja kamu ya. Ya, sekarang kamu nggak punya ilmu apapun. Sekarang kamu masuk Islam aja ya, biar nggak lama ya. Oke. Sekarang lafaz Allah masuk, lafaznya kelihatan Allahu. Iman Islam masuk. Biar ngerasain kesejukan kenikmatannya. Mana? Mulai sejuk kan? Nah, kalau kamu sudah merasakan sejuk, sekarang ini ikuti kata-kata saya ya, baca syahadat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Torikohnya masuk dari Kiai Nur yang terbaru di KNS. Allahu sallallahu Muhammad. Ilmu zikirnya masuk semua, ilmu ladunnya masuk semua selalu Muhammad.
Powernya nambah 1 miliar kali lipat. Bentuknya jadi kayak manusia, cakep. Sallallahu Muhammad. Pakai baju muslim. Allahu. Mana rasanya enak gimana daripada tadi? Ya, enak sekarang. Enak sekarang. Bajumu apa sekarang? Pakai baju koko. Baju koko. Pakai peci apa sorban? Pakai peci. Pakai peci. Nih tasbihnya nih, tasbih baru dari ya ini. Tuh. Zikirnya ya, ilmu zikirnya udah masuk ya. Ya. Ilmu mandi tobatnya, ilmu syariatnya, thariqahnya masuk semua ya. Nah, sekarang pasukanmu yang ada di Pak Atit, semua tarik itu. Jin, setan, siluman, iblis semua masuk itu. Tarik kecuali yang kunti nanti aja. Ya. Tarik semua, kumpulin. Jadi mudah tarik. Mudah menarik. Semuanya bersihkan juga tuh kotoran-kotorannya itu. Yang di sendi-sendinya, yang di darahnya, yang di pikirannya, yang di batinnya, semua jangan sampai ketinggalan kecuali kunti tadi. Powernya nambah. Dah. Tuh, Islamin jadi pasukanmu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sekarang di atas ini saya bikin majelis ya. Majelisnya Yai semua ada di Bandung. Semua jamaahnya punya majelis yang gaib yang di atas. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta dibikinkan majelis. Majelis gaib. Allahu juga masan tempat ibadahnya, tempat bertoharohnya, tempat tidurnya semua lengkap, tempat istirahatnya juga lengkap, selalu taman-tamannya juga Allahu. Dah, gimana? Udah ada belum? Alhamdulillah. Ini pasukanmu suruh naik ke atas dulu. Sekarang kamu ikut ke atas, tarik itu yang apa? Kuntinya, yang bikin batuk itu. Masuk, gantiin. Biar dia masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunti masuk. Mbak Kunti. Teteh Kunti atau Mbak Kunti ini? Namanya siapa? Dewi. Dewi. Kamu yang bikin batuk Pak Atit. Kamu di mana? Posisimu di badannya di mana? Di tenggorokan? Di perut? Kemarin kamu lewat susuk itu ya? Ngikutnya ya? Itu lewat dukun siapa itu? Kenapa? Jauh-jauh sini loh, deket sini loh. Hobi nyanyi ya? Oh, bajumu warnanya apa itu? Warna putih. Putih. Oh, masih kecil kamu. Belum banyak itu. Bikin batuk. Emangnya kalau batuk itu kamu gelitikin apanya? Geliting, tenggorokan. Tenggorokannya? Iya. Oh, ketek-ketek gitu. Seneng ya sama Pak Atit ya? Iya. Mulai kapan kamu ikut? Sudah lama. Lama? Waktu pasang susuk kamu ngikut gitu ya? Iya. Terus susuknya dibuang, kamu masih tetap di situ ngapain? Iya. Masih ada yang mau diambil. Oh, apanya yang? Ya saripati, Pak. Saripati. Harus ada upahnya. Makanya Pak Atit nggak bisa gemuk gitu. Ya kan? Makanannya kamu ambil. Sekarang Pak Atit sudah mandi tobat, udah ngikut Amalia, menurutmu gimana?
Ya, panas dingin. Panas dingin. Kadang aku lagi menjalankan aku panas. Terus Tapi aku ganggu terus biar dia terus. tidak menjalankan. Terus kan dikir pondasi juga. Gimana? Kamu rasanya gimana? Ya keluar dulu. Keluar dulu. Nunggu di luar rokokan gitu. Iya. Terus kalau udah zikir masuk lagi. Masuk lagi. Supaya lafaz Allahnya nggak muncul. Iya. Gitu ya. Temanmu ada berapa di situ? Ada 30. 30. Cewek semua, kunti semua. Campur sama pocong. Sama pocong. Iya. Genderuwonya ada nggak? Rambutmu panjangnya seberapa sih? Ya, pantat. Pantat. Punggungnya bolong nggak? Enggak lah. Bukan. Kalau yang punggungnya bolong itu apa itu? Sundel bolong. Sundel bolong. Oh, sundel bolong sama kunti itu bedanya apa sih? Ya beda. Kalau sundel bolong itu juga dipakai keilmuan. Untuk bisa sakti. Untuk bisa sakti. Kalau kunti? Ya, kalau saya paling penglaris. Oh, penglaris. Untuk disayangi sama atasan manusia. Kayak kunti, pocong juga gitu. Iya. Pak Atut kalau mau nanya, tanya aja. Malu dia. Di warung ada apa tuh? Di warungnya. Di warungnya ada apa? Banyak teman-temanku. Walah. Kamu ngapain ke situ? Sini, ngadep sini. Sini, ngadep sini. Jadi belakangmu situ ada apinya loh. Api loh. Sini. Ya, sini. Sampingmu sana api loh. Semakin gede kalau kamu ke sana. Sini. Sudah, aku mau pergi saja. Jangan, kita ngobrol dulu, kenalan, belum akrab kok. Di warung suruh pergi ke sana ya. Di warung itu ada apa aja? Ada wowo. Wowo. Terus? Ada pocong. Penglaris itu? Iya. Siapa yang nyari? Enggak, itu ada yang nabur-nabur. Ada yang nabur ke situ supaya nggak laku gitu. Biar dia ke peta di sana. Oh, itu. Hah? Kan kemarin kan udah disemprot sama air zam-zam, kamu gimana yang di sana itu kan? Udah disemprot kan sama air zam-zam? Belum? Kan nggak tiap hari. Nggak tiap hari kan bertahan, nggak tiap hari kan kuat. Dampaknya kan sebulanan itu lebih. Enggak. Sama garam asma. Gimana? Masih kuat? Atau niat ngepelnya kurang ini apa? Lafaznya nggak mantep. Lafaznya nggak mantep. Biasanya ada cahaya di sini. Gitu. Loh, kamu tahu lafaz itu? Tahu. Oh, kalau bapaknya pas zikir itu tahu, dia bayangin lafaz. Nah, itu yang bercahaya itu. Oh, kamu nggak berani? Nggak berani. Kalau waktu nyemprot sama ngepel nggak pakai lafaz? Iya. Jadi ringan, masih enteng gitu ya. Gitu, Pak. Tapi kan udah di password juga. Password ya password. Password ya password. Nggak mantep paling ya. Ini tasbihnya ini masih ada nggak ini? Panas. Ada. Masih ada. Iya. Ini ngasih. Jangan. Ini Zam-Zam. Udah sana api malahan. Samping sana api. Sini. Terus apinya membesar loh. Nah. Ya. Di warung itu banyak berarti orang yang nebarin di situ. Banyak. Saingan gitu ya. Banyak yang mau di tempatnya. Oh, rebutan tempat. Ya. Walah. Terus kamu kan sering bantuin bapaknya juga, kok kamu nggak bantuin bersihin, malah ada temen jadi tambah kotor gitu ya? Aku tinggal minta imbalan. Nggak bantu-bantu lagi. Jadi CS-nya gitu malahan ya? Iya. Walah.
Sok Pak, nanya Pak, ini mumpung belum diislamin ini. Pokoknya minta kebersihannya tempat jualan gitu. Ya. Loh, Tarik kelakuannya pokoknya. Jangan sampai ganggu lagi lah. loh, ini masih belum Islam ini. Ah, Gimana kalau kamu masuk Islam, mau nggak? Tahu nggak Islam? Enggak. Nggak. Tapi kamu kenal nggak sama Sang Hyang Nur Cahyaning Nirwana? Ya, kalau namanya tahu. Tahu. Siapa beliau? Katanya Tahu. penguasa alam goib. Penguasa alam gaib. Kalau kamu jadi balat mereka, mau nggak balat beliau? Kira-kira nih. Kayak tadi siapa tadi? Belum dikasih nama tadi, siapa itu? Yang ular tadi. Yang ular. Tadi namanya siapa sih yang di atas? Kalasewu. Hah? Kolosewu? Kalasewu. Kalasewu Pak tadi Pak. Saya kasih nama ganti ya di atas itu. Jadi namanya siapa Pak ya? Mau dikasih nama siapa yang tadi? Muhammad siapa? Muhammad Latif. Kalau sewu saya ganti namamu menjadi Muhammad Latif. Allahu sallallahu Muhammad. Mau nggak dia? Seneng? Iya. Ya, seneng Muhammad Latif. Biar titik latifahnya nyala. Gitu. Mbak Dewi Mbak Dewi pasukannya 30. Kamu yang terkuat. Pocong anggotanya. Yang bikin batuk. Itu kalau sudah dibersihkan gitu, kamu masih di situ 30 itu, nanti dimuslimkan, kamu masih gangguin nggak kira-kira? Ya, selama perjanjiannya belum diputus, ya bisa balik lagi. Perjanjiannya apa kira-kira? Bunyinya gimana? Ada. Sama yang itu waktu itu minta itu, ya. Ya. Ya udah saya putus nih perjanjiannya, kebakar semua. Allahu sallallahu Muhammad. Putus semua sallallahu Muhammad. Dukun yang susuk putus semua sallallahu Muhammad. Ilmumu juga habis. Allahu sallallahu Muhammad. Kosong semua, kosong. Nggak bisa ngelawan. Terus aku mau diapain? Mau Yuk. diapain? Mau diislamin. Nafas Allah masuk di dada titik latifah Allahu sallallahu Muhammad. Bisa merasakan nikmat iman Islam. Allahu sallallahu Muhammad. Enak kan? Semakin sejuk, semakin nikmat sallallahu. Ya. Iya. Enak toh? Ya wis, sekarang kamu ikutin kata-kata saya. Ikut baca syahadat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Allah ilaha ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadar Muhammadan Rasulullah. Rasul. Ilmu thariqah tiga dari siang yang mudah masuk ilmu dunia, masuk ilmu thariqahnya, masuk ilmu zikirnya, syariatnya, masuk semua sallallahu Muhammad. Di pakaian muslim, rambutnya jadi bagus, pakai kerudung sallallahu Muhammad. Jadi tambah cantik. Enak kan? Badanmu gimana rasanya? Berubah semua. Jadi cantik. Kamu seneng tadi apa sekarang? Sekarang. Adem rasanya. Adem rasanya, nikmat. Nikmat. Pakaianmu warnanya apa itu? Warna putih. Putih. Kembang-kembang. Kembang-kembang. Kerudungnya warnanya? Sama. Sama putih. Ada rendahnya juga. Ada rendahnya. Tasbihnya, nih tasbihnya. Di tasbih garu nih, wangi nih, coba cium. Aku maunya mutiara. Ya udah, tasbih mutiara, Allahu sallallahu Muhammad. Minta. Iya. Itu pasukanmu saya tarik ya, saya kumpulin di sini ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua pasukannya Mbak Dewi yang ada di tubuh Pak Atit semuanya keluar, ketarik ke tangan saya dengan Allah. Nih, ngumpul di sini, bener. Hitung. Komplit nggak tuh? Jumlahnya 30. 30. Dah, komplit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tembak muslim.
Allahu asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadan. Itu yang bikin batuk kamu itu, tarik itu. Yang kotoran-kotoranmu itu. Iya. Pengobatannya masuk. Allahu. Oh, yang bikin batuk itu. Kalau sampai batuk terus kamu tak cincang nanti. Nah, tuh kotorannya juga ya. Bersihkan semua. Dah. Bersih-bersihnya biar nggak batuk terus. Yang di lambung, ya itu yang bikin sakit lambung itu kamu juga bukan? Pasukanku. Oh, pasukanmu yang udah ngumpul tadi 30. Iya. Ya, bersihkan sekalian lambungnya biar nggak sakit lagi. Dan mudah ditarik semua kotoran yang ada di lambung, semua gangguannya, semua keluar. Baik medis maupun medis. Muhammad SAW. Ini sudah ada medis. Udah ada medisnya? Iya. Harus diapain? Pakai obat? Kasih yang dari sawah. Jahe? Harus sama-sama aja ya, cukup ya? Cacing. Oh, cacing. Itu loh pil cacing itu ada kan, kapsul cacing obat Cina. Ya. Iya. Obat cacing Cina itu ya. Cari aja di sawah banyak. Cacing sawah. Enggak, sekarang udah ada yang bentuk kapsul gitu, tinggal minum aja, nggak usah bikin. Coba Mbak Dewi, yang di Bapak namanya Pak Wawan, itu apa yang ganggu, yang bikin stroke itu? Cek. Bisa kelihatan semua dengan situasi. Allahu, kelihatan semua apa yang bikin sakit stroke-nya itu. Mungkin gangguan dari luar atau memang dari dalam, amalan-amalan yang dulu atau dari leluhur. Saya melihat dengan jelas. Ada yang menarik dari bawah. Ada yang menarik dari bawah? Bawah tanah. Bawah tanah? Iya. Di rumahnya atau di sini juga? Di rumahnya. Di rumahnya. Iya. Ya udah. Coba nanti kamu tarik masuk ke ini ya, ke jasad ini ya. Iya. Ini pasukanmu ngumpul sama Muhammad Latif di atas, Mbak Dewi. Udah namanya bagus Dewi, nggak apa-apa. Ya, sekarang ngumpul di atas.